Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'oˆ daꞈ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve, chehˇ a cawˬ sha cawˬ tcuh laˇ ve awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve hk'e, yaꞈ nyi 23 hk'awꞈ July ha pa 25 nyi, shiˉ peuˬ nyiˇ nyi, mawꞈ nyi htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ mi la peuˬ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu aˬ, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 5 ka naˉ 18. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, chi hk'e te tuˬ nawˬ hui awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve yoˬ. Chiˇ mvuh ve htaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve, teˇ pawˆ htaˇ pa taiˇ le htawˇ laˬ teˇ hkeh, iˉ kaˆ nawˉ po jaˇ lo chehˇ taˍ leh ngaˇ biˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ nyi ma biˇ ve teˇ hkeh kaꞈ maˇ g'a. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi ca k'awꞈ biˇ ve teˇ hkeh kaꞈ maˇ g'a. Shehˆ nyi teˇ nyi ca k'awꞈ biˇ ve yoˬ, teˇ hkeh kaꞈ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, sha g'uˇ hk'awꞈ nawˉ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ ngaˇ biˇ keu a kuiˬ lo iˉ kaˆ bvuhˇ-e te leh ngaˇ lonˉ teˇ hkeh tawˆ la ve ceˇ. Ngaˇ lonˉ tawˆ la leh yawˇ a htoꞈ ma k'oˆ piˇ le. Pa taiˇ luˬ pa taiˇ chaꞈ chiˆ, ngaˇ biˇ la ve kaꞈ, carrot tehꞈ k'oˆ ve g'awˇ ma hpu nyiˉ-e ve yuˬ leh ca biˇ la ve, aˬ mvuh teˇ hkui nawˬ kaꞈ ngaˬ iˉ kaˆ hk'aw g'awˬ keu laˇ k'o nyi-a k'oˆ a lehˬ, ngaˇ lonˉ chi iˉ kaˆ hk'aw k'awꞈ beuˬ loꞈ-e ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, shehˆ nyi awˬ yanˇ yuˬ leh ngaˇ biˇ ve ngaˇ teˇ hkeh kaꞈ maˇ g'a ve chaw, ngaˇ caˇ gaˇ ve awˬ, ngaˇ caˇ gaˇ ve pfuhˇ tiˍ yuˬ leh biˇ ve maˇ heˆ. Yawˇ ceuꞈ jaˇ ve, yawˇ nyi ma cawˇ jaˇ ve carrot tehꞈ k'oˆ ve g'awˇ ma hpu nyiˉ-e ve yuˬ leh yawˇ biˇ ve lawˬ. Yawˇ dawˇ ve awˬ ngaˇ maˇ g'a kaꞈ chi awˬ ngaˬ caˇ g'a ve yoˬ tehꞈ dawˇ leh biˇ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˇ kaꞈ tawˆ la leh yawˇ htaꞈ deˇ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve, a poˍ ehˉ yoˬ, g'uiˬ yoˬ tuˬ k'oˆ ve hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ lawn chi ve awˬ ngaˬ hui htaꞈ yaꞈ nyi aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ chehˇ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ca ve, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te ve, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve tehꞈ k'oˆ htaˇ, ngaˬ hui te gaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve laˇ? G'uiˬsha te tcuh laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve laˇ k'oˆ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve, chiˇ mvuh ve htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ htaˇ, G'uiˬsha hpehꞈ tcuh gaˇ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ ca ceh te leh ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui nyi ma sha ve, nyi hk'aˇ suh ve hk'aˇ suh te leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ laˇ? G'uiˬsha htaꞈ ca chehˇ laˇ? Ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui te gaˇ ve hk'e te leh G'uiˬsha htaꞈ ca ve htaꞈ G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ. G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve hk'e le ngaˬ hui htaꞈ beˆ maˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ te htaˇ G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve yoˬ. Ngaˇ chi pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh lawˬ tawˆ ehˉ 25 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ ngaˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ g'a ve tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve hk'e, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 5:18 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, chi hk'e te tuˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ-oˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve k'oˆ ve chi htaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ te cawˇ ve, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ yehˬ le le kaꞈ te cawˇ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te chehˇ tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve chaw teˇ g'aˇ chehˇ taˍ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve yehˬ k'a hpehꞈ la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve yehˬ k'a maˇ maˇ cawˬ ve k'o, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ la tuˬ ve. Chi pa taw hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ chi hk'aw laˬ le k'o, teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ laˬ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve awˬ lawn k'o, chiˇ mvuh ve htaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chi pa taw, chiˇ mvuh ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e ve aꞈ k'oˆ ve le. Hallelujah, praise the Lord, amen k'oˆ ve chi ve htaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve k'oˆ ve laˇ le. Liꞈ hkawˇ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve aꞈ k'oˆ ve laˇ, chiˇ mvuh ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve le. Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve chiˇ mvuh ve k'oˆ ve chi awˬ hkawˇ tawˆ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve taˇ heꞈ, ngaˬ hui ve na yuˬ ve leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ chiˇ mvuh ve tcuhˉ kuiˬ tawˆ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve hk'a biˇ g'a mawˬ ve pa taw, awˬ lawn ve teˇ hpaˍ htaꞈ henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve awˬ lawn peu teˇ maˬ Chiˇ mvuh ve liꞈ ngaˇ chi awˬ tawˆ 23 awˬ hk'aw lo, chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ ngaˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ g'a ve tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve k'oˆ chi hk'aˬ hk'e le ve aꞈ k'oˆ ve le. G'uiˬsha yawˇ awˬ hk'aw lo yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. K'o oˇ ve k'oˆ chaw yawˇ hk'aw yawˇ cawˬ chehˇ ve k'oˆ gaˇ ve aˬ miˍ awˬ g'euˆ k'o yawˇ hk'aw yawˇ cawˬ chehˇ ve, ngaˬ hui maˇ k'awꞈ meuˆ tuˉ leh ngaˬ hui maˇ te kaꞈ yawˇ ve awˬ g'euˆ yawˇ hk'aw yawˇ cawˬ chehˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ G'uiˬsha geh cawˬ chehˇ ve k'o, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve k'o hk'aˬ hk'e ve aꞈ k'oˆ ve le. Ngaˬ hui tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 16 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la taˉ ve awˬ lawn teˇ maˬ g'a mawˬ ve, Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ lehˬ, Maˍkeˍdawˇniˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo k'ai leh bon ca maˍ toˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hpiˇliˇpiˆ venˇ awˬ hk'aw lo yawˇ hui bon ca maˍ htaˇ, neˇ geh ve yaˇ miˇ ma ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ g'aꞈ tawˆ piˇ ve yoˬ, neˇ g'aꞈ k'oˍ piˇ ve. Yaꞈ taw yaˇ miˇ ehˉ chi htaꞈ cuˇ leh neˇ geh ve cuˇ leh te caˇ chehˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ chaw te caˇ maˇ g'a-o ve pa taw, mvuhˇmiˬ awˬ hoˉ naꞈ ca taˍ leh, ngaˬ hui a beˬ hpfuhˆ ve maˇ heˆ te ve k'oˆ leh, Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ htaꞈ hpeh leh jawꞈ leh htawnˍ hk'aw lo keu a ve, hkui kawꞈ laꞈ kawꞈ keu a ve, yaꞈ hk'aˇ shehˍ k'aw keu ve awˬ yanˇ Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ G'uiˬsha chiˇ mvuh ve ceˇ, k'a muiˬ hkawˇ k'a ve le naˬ, bon lawˬ ve naˬ, aˬ htoꞈ ma te ve naˬ, maˇ shiˍ teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ tiˉ k'o, Pawˇluꞈ awˬ hk'aw leh Saˍhpehˉnuꞈ k'a k'o, Siˍlaˆ awˬ hk'aw leh htehˉ naꞈ k'a leh G'uiˬsha awˬ beˇ te leh hkui sheh miˬ chaˇ awˬ yanˇ dawˆ a ve pa taw miˬ hiˆ jaˇ leh paˆ e ve k'oˆ ve chaw g'uiˬ yawˬ tuˬ k'oˆ ve kaꞈ k'oˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ a k'oˆ naˉ, G'uiˬsha chiˇ mvuh a pa taw htawnˍ teˇ hpaˍ yehˬ miˉ hk'a peu-eˬ paˆ peuˬ ve. Chi pa taw htawnˍ hoˉ chi awˬ kawˆ jaˇ ve htawnˍ yaˇ leh hpaw tawˆ e peuˬ k'o, yawˇ a shu tiˇ pehˍ laˇ tuˬ ve, shu tiˇ pehˍ laˇ ve aꞈ kehˉ ngaˬ miˉ ngaˬ hkanˍ suh ngaˬ hk'aˇ ngaˬ tiˇ pehˍ a yoˬ k'oˆ leh yawˇ hk'aˇ yawˇ tiˇ suh tuˬ coˇ caˇ ve teˇ yanˇ, Pawˇluꞈ tawˍ piˇ taˇ te, ngaˬ hui teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ hpaw e. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, kawˆ jaˇ ve awˬ hk'aw lo boˆ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn maˍ piˇ leh, htawnˍ awˬ hoˉ yawˇ awˬ to maˇ k'oˆ, yawˇ yehˬ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh, iˉ kaˆ hkanˍ tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve g'a taˉ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'o G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la k'oˆ ve chi ve aꞈ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chaw yaˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ leh nyi ma pa la ve, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ lehˬ chi ve aꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve nyi ma awˬ suhˉ pa leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ sheˍ ve ceh ceh, ngaˬ hui ve chiˇ mvuh hkawˇ teˇ hpaˍ chaw a hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hk'aˬ ma chiˇ mvuh kaꞈ nawˬ hk'aˇ nawˬ nyi hk'aˇ suh leh nawˬ hk'aˇ nawˬ te guiˇ ve ceh hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ tawˆ la. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la k'oˆ ve chaw mehˉ k'ai ve co ha G'uiˬsha geh k'awꞈ k'oꞈ e ve pa taw, ha lehˬ ve pa taw G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve. Luˉkaꞈ liꞈ 15 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, mehˉ k'ai ve yawˬ ehˉ teˇ hkeh g'a mawˬ htaˇ, ha lehˬ jaˇ leh pawehˇ te ve, hpu teˇ htehꞈ mehˉ ve g'a mawˬ htaˇ ha lehˬ jaˇ leh pawehˇ te ve, mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ k'awꞈ la htaˇ ha lehˬ jaˇ leh pawehˇ te ve hk'aw le. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh hkawˇ bvuhˬ la ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le, aˬ htoꞈ ma pa taw chiˇ mvuh ve le. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo mehˉ k'ai ve kaꞈ G'uiˬsha geh k'awꞈ gaˬ la ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve. Chi pa taw chiˇ mvuh ve k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuh leh G'uiˬsha geh k'oꞈ e ve kaꞈ a shaꞈ teꞈ ve chi awˬ chiˇ mvuh hkawˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te leh henˇ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve tehꞈ k'oˆ htaˇ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw g'aꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ leh Saˍraˆ lehˬ G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve yehˬ k'a teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha chaw ceuˬ lonˉ hpehꞈ tcuh laˇ, awˬ bon naꞈ laˇ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yehˬ k'a teˇ maˬ hpehꞈ ve. Aˍbraˍhanˍ 100 hk'awꞈ gaˬ la ve, Saˍraˆ 90 hk'awꞈ gaˬ la htaˇ, yaˇ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ paw la ve pa taw, yaˇ paˍ oˇ ve htaꞈ yawˇ hui haꞈ jaˇ, yaˇ paˍ oˇ ve htaꞈ yawˇ hui awˬ hpfuhˇ teh jaˇ. Yaˇ paˍ oˇ ve lehˬ yawˇ hui awˬ pon aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, yawˇ hui ve aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le, shaˉ caˆ hpehꞈ ve, yawˇ hui pon dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve, a shaꞈ mawˇ la htaˇ g'a ve pa taw haꞈ leh kaꞈ maˇ bvuhˆ ve yoˬ. Ca taw G'uiˬsha chi aˬ htoꞈ ma te le, Aˍbraˍhanˍ chi ngaˬ htaꞈ haꞈ ve laˇ, yaˇ htaꞈ haꞈ ve laˇ, shiˍ tuˬ awˬ pon caˇ nyi lawˇ nyi gaˇ leh, nawˬ ve yaˇ paˍ Iˉcaˆ ngaˬ tuˉ tanˇ laˇ-oˆ k'oˆ leh, Mawˇriˆ awˬ hk'aw lo k'ai leh ca tuˉ tanˇ tuˬ k'oˆ piˇ ve htaˇ, Aˍbraˍhanˍ chi G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve law. Yaˇ haꞈ ve tiˉ k'o yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha htaꞈ leuˉ leh haꞈ ve Iˉcaˆ htaꞈ shiˍ leh ca tuˉ tanˇ piˇ ve, oˇ ve oˇ hk'e te ve htaꞈ G'uiˬsha g'a mawˬ htaˇ, Iˉcaˆ htaꞈ maˇ tuˉ tanˇ tcuh tcuh te leh G'uiˬsha lehˬ, yawˇ ehˉ teˇ hkeh k'awꞈ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ bon naꞈ piˇ ve, nawˬ ngaˬ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ pa taw ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ve, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh ngaˬ hui te-a ve pa taw, G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ leh G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ bon naꞈ laˇ ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve chiˇ mvuh hkawˇ ngaˬ hui tanˇ piˇ ve pa taw hpehꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve pa taw, G'uiˬsha ka tiꞈ k'awꞈ piˇ ve, nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ve, nawˬ ve chaw ceuˬ lonˉ hpehꞈ la tuˬ ve, nawˬ ve chaw ceuˬ chi kaꞈ le, shu mvuhˇmiˬ lo g'a ca chehˇ tuˬ ve, awˬ ha hk'awꞈ awˬ ceˬ g'a te tuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ leh k'awꞈ tawˆ la tuˬ ve k'oˆ leh, le maˇ hpehꞈ la sheˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ leh, ka tiꞈ k'awꞈ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ k'o, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ lehˬ awˬ bon g'a ve chaw hpehꞈ la ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha geh awˬ bon g'a gaˇ k'o, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ g'a na yuˬ ve mehˍ. Chi ve awˬ te-a, oˇ ve awˬ maˇ te-a. Aˍbraˍhanˍ kaꞈ teˇ g'aˇ tiˉ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve pa taw, chi ve htaꞈ maˇ tuˉ tanˇ laˇ, Iˉsaˍmeˍlaˆ tuˉ tanˇ laˇ yaw maˇ k'oˆ, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ g'aˇ tuˉ tanˇ laˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha k'oˆ ve hk'e chi teˇ g'aˇ ngaˬ pehꞈ k'oˆ ve pa taw, chi teˇ g'aˇ htaꞈ yuˬ k'ai ve yoˬ. Teˇ chi pun teˇ pun ngaˬ ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui maˇ piˇ leh, ceˇ paˍ caˍ ma teˇ hpaˍ hk'aw lo awˉ lawˉ peu paw la ve awˬ paˍ teˇ hpaˍ ngaˬ ve yoˬ k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha maˇ piˇ leh ngaˬ hui piˇ gaˇ ve piˇ k'o, G'uiˬsha haꞈ yuˬ tuˬ laˇ. Piˇ gaˇ ve piˇ ve htaꞈ G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ, G'uiˬsha awˬ bon maˇ naꞈ. G'uiˬsha k'oˆ-a ve htaꞈ hk'a biˇ na yuˬ leh g'aꞈ te ve htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ ve k'oˆ ve Liꞈ hpu hk'aw g'a maˍ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve tehꞈ k'oˆ htaˇ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve pa taw, G'uiˬsha nyi ma cawˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ hkanˍ g'a ve g'a hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la piˇ-a veuˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve k'oˆ ve chi lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ kuˬ ca ve maˇ heˆ k'o G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ kuˬ ca ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui ve canˇ paˍ htaꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ Saˍmuˍeˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 7 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ jawˇmawˇ maˇ cawˬ sheˍ. Saˍmuˍeˍlaˆ ve awˬ co-e htaˇ Hpiˇliˇtiˆ chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aˇ caˇ g'aˇ lehꞈ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve. Saˍmuˍeˍlaˆ awˬ hoˉ te leh Miˇsaˍpaˍ k'oˆ ve venˇ lo oˇ kaˬ lo chaw teˇ hpaˍ Miˇsaˍpaˍ venˇ leh sheˍ venˇ awˬ kaˬ lo awˬ tawˍ lo hpawnˬ hpoˆ taˍ leh, G'uiˬsha geh bon lawˬ tuˬ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hpiˇliˇtiˆ chaw teˇ hpaˍ ca hoˆ boˆ la te ve, oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ leh kawˆ jaˇ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ a ciˉ bon lawˬ laˇ-oˆ k'oˆ ve pa taw, Saˍmuˍeˍlaˆ lehˬ teˇ hk'awꞈ ve yawˬ ehˉ teˇ hkeh htaꞈ yuˬ leh G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ leh bon lawˬ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha kaꞈ nyi ma cawˇ-a laˇ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma te mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ ve te leh Hpiˇliˇtiˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ suh piˇ lawˬ leh hpaw-e piˇ lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yaꞈ nyi hk'a gaˬ ga laˇ tcuhˉ taˍ ve yoˬ, haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ leh, Eˇbaˍneˍzaˍ tehꞈ chehˇ kuiˬ oˇ ve htaꞈ meh piˇ ve awˬ lawn kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve, G'uiˬsha htaꞈ kuˬ ca ve, chi awˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha g'aˇ va ve, G'uiˬsha ca cuˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Oˇ hk'e te k'o, ngaˬ hui ve canˇ paˍ kaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hpehꞈ ve. Nyiˇ Raˍzaˍvaˍ liꞈ ka naˉ ve 20 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi teˇ kaꞈ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ Yawˇshaˍhpaˆ uˉ peunˍ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Mawˇbaˆ chaw, Aˍmoˍ chaw, Eˇdonˍ chaw teˇ hpaˍ ca hoˆ bawˆ la te ve teˇ yanˇ htaˇ, Yawˇshaˍhpaˆ jawˇmawˇ kaꞈ kawˆ jaˇ leh G'uiˬsha geh jiˇ luꞈ leh caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ leh, G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, canˇ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ hk'aˇ yawˇ hui bawˆ daꞈ pehˬ peuˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha Yawˇshaˍhpaˆ htaꞈ ga piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve, G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ kuˬ leh chiˇ mvuh ve k'oˆ ve chi awˬ, ngaˬ hui mawˬ maˇ g'a ve, maˇ heˆ k'o ngaˬ hui aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ uiˍ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ g'aˇ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve tehꞈ g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ uiˍ ve leh ngaˬ hui mawˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ kuˬ ca ve maˇ heˆ k'o G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh cawˬ piˇ-a veuˬ. Awˬ leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve pa taw ngaˬ hui ve awˬ bon yawˇ k'ai ve maˇ heˆ. K'oˆ gaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ pawˆ le ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve shaˉ hkiˆ ngaˬ hui g'a maˍ ve yoˬ. Yehˬ k'a bon lawˬ ve bon chiˇ mvuh ve te k'o, hkuiˬ chaw hkehˉ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ tanˇ caˍ piˇ ve ngaˬ hui te ve yoˬ. Caˬ suhˉ caˇ ve bon chiˇ mvuh ve te k'o, ngaˬ hui liꞈ hpu shi mawˇ jeˬ hk'a biˇ yuˬ tawˆ leh, vaꞈ dawˆ, g'aˆ dawˆ, nuˇ dawˆ leh, awˬ chawˇ paˇ chi ma htaꞈ kuˬ leh caˍ piˇ taw piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui te ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve oˇ ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ heˆ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve pa taw, peu-eˬ ve laˇ, mehˍ ve laˇ, yawˇ-e ve laˇ, maˇ heˆ lawˬ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 8 ka nehˉ 1 te 10 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, yaˇ paˍ yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ geh lo cawˬ taˍ ve hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ leh ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ piˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon chiˇ mvuh leh chaw 5000 g'aˇ pehˬ caˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ leuˉ kaꞈ 12 hk'awꞈ lawˇ leuˉ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ ve caˇ tuˬ chaw 5000 g'aˇ pehˬ caˇ ve, maˇ peuˬ ve awˬ hk'oˆ, awˬ leuˉ kaꞈ 12 hk'awꞈ lawˇ leuˉ la ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ pon tanˇ piˇ ve, piˇ ve, bon te ve k'oˆ ve chi maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ. Oˇ hk'e te ve pa taw, ngaˬ hui cawˬ ve mawˇ jeˬ mehˬ k'ai tuˬ ve laˇ, yawˇ k'ai tuˬ ve laˇ maˇ heˆ. Yehˬ k'a bon lawˬ leh hkehˉ chaw htaꞈ chi hk'e te caˍ piˇ ve, oˇ hk'e te caˍ piˇ ve, te caˍ piˇ ve pa taw, shu-e ve maˇ heˆ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ lawˬ ve awˬ bon G'uiˬsha piˇ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. G'uiˬsha awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yehˬ k'a bon lawˬ ve kaꞈ te ve teꞈ chiˉ tanˇ ve luˬ ve te caˍ te taw ve bon te ve kaꞈ maˇ cawˬ k'o, ka hkaˇ ve a shuˍ ve yoˬ. Awˬ hkawˇ awˬ bvuhˬ ve yaꞈ hk'aˇ maˇ jiˆ, teˇ kaꞈ kaꞈ maˇ k'ai, naˍ maˇ peuˬ ve ceh awˬ bon maˇ cawˬ. Chi pa taw oˇ hk'e maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, tanˇ piˇ ve, laꞈ k'awꞈ caˉ piˇ ve, shu htaꞈ ga piˇ ve, awˬ bon te leh caˍ piˇ taw piˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ g'a te ve yoˬ. Te ve pa taw mehˍ ve maˇ heˆ. Ca shiˉ dawˬ shiˉ caˇ tiꞈ dawˬ tiꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'awꞈ biˇ k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 6 leh 7 awˬ hk'aw lo kaꞈ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ awˬ lawn htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, taˇ dawˇ hkiˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve lawˬ hkawˇ ve chiˇ aꞈ ve bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ ca piˇ maˇ g'a ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi ma pa taw le, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve, G'uiˬsha geh jiˆ k'oꞈ-e ve, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ pehˬ piˇ taˆ piˇ ga piˇ ve chi hk'e te ve pa taw, chi ve htaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yoˬ. Mawꞈ k'aw hk'aw ceh G'uiˬsha awˬ bon uiˍ jaˇ, G'uiˬsha awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Awˬ bon uiˍ ve shaˉ hkiˆ hpehꞈ ve, shaˉ hkiˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'a dehꞈ maˍ g'a htaˇ, oˇ ve htaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve mehˍ. Chi pa taw chiˇ mvuh ve htaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, hk'aˬ htaˇ kaꞈ mawꞈ k'aw hk'aw G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh chiˇ mvuh hkawˇ ceh tiˉ yaw chehˇ k'oˆ kaꞈ, awˬ lawn maˇ heˆ sheˍ, oˇ hk'e maˇ heˆ le. Yawˇ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh yawˇ tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ te leh yawˇ htaꞈ g'aˇ va leh, yawˇ htaꞈ ceh tiˉ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ piˇ laˇ ve awˬ bon shu htaꞈ k'awꞈ pehˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi ve kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ leh, G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve pa taw, G'uiˬsha awˬ bon teˇ pawˆ k'awꞈ naꞈ laˇ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Chi pa taw awˬ bon g'a gaˇ k'o, G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh leh a shaꞈ teꞈ-oˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui zuhꞈ muiˉ k'a taˍ htawˇ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, kawˇ tuˬ dawˇ ha tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ponˬ ve leh, G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ taˍ peuˬ ve awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Mawꞈ k'aw hk'aw lo chaw yaˇ mawˬ kuiˬ hk'aw awˬ hkawˇ tawˆ leh chiˇ mvuh ve maˇ heˆ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh, G'uiˬsha htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha awˬ paˇ neˇ lo chehˇ leh, G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh a shaꞈ teꞈ ve, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ g'a kaˇ ve hk'e le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve htaꞈ te g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui yehˬ k'a a shaꞈ hu ve kanˉ g'a te ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve, hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a te chehˇ htawˇ kaꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ te leh awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ te peuˬ g'a tuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui te ve kanˉ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jehˬ teˇ hpaˍ keunˍ daꞈ cawˇ daꞈ ve hk'e ngaˬ hui htaꞈ naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ coˇ caˇ leh te k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ cuˇ leh teˇ ceuˬ le le htaꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˉ leh ga laˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, miˬguiˬ chi teˇ maˬ awˬ hk'oˆ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh henˇ yuˬ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ hk'aw teˇ geh G'uiˬsha chehˇ leh sheh k'ai laˇ-oˬ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ a cawˬ sha ve, ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a awˬ lawn, yaˇ lawn, duˬ lawn, hpu lawn, shi lawn, kanˉ awˬ lawn, nyi ma awˬ hk'aw g'a hpehꞈ g'a bawˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ haˍ gaˇ haˍ tuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha k'awꞈ gu te laˇ ve pa taw, dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. A shu yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ htaꞈ te leh nyi ma dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, venˇbaˆ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo k'awꞈ hpfuhˇ k'awꞈ la leh G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ la ve G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ kaꞈ ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ awˬ pon lawˬ hkawˉ ve yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ haiˬ hkehˇ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ taˇ hpehꞈ tcuh laˇ. G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve a poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ a cawˬ sha piˇ laˇ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve, yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ kuˆ nyi g'a hpehꞈ ve teˇ hpaˍ loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haˍ daꞈ pehˇ daꞈ ve yehˬ k'a hpehꞈ tcuh laˇ ve hk'e, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le g'aꞈ maˍ sha leh na yuˬ puiˉ ve, daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ hk'a biˇ cawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ. Ngaˬ hui ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ ve hk'e, yehˬ k'a teˇ maˬ le le G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ ti teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Mehˆ shiˍ nyi leh g'a mawˬ ve awˬ teuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ tawˍ daꞈ chehˇ htaˇ kaꞈ, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ hkanˍ g'a tuˬ ga laˇ ve hk'e, mehˆ shiˍ maˇ mawˬ g'a ve haiˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh ponˬ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˉ taˍ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ bon lawˬ ve mvuhˇ naw pa ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le k'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.